Yeah. Yeah. I can't remember without the screen. Surah Al-Fatiha, you can't remember? Yes. Oh, okay. I will memorize you, inshallah. Because this surah is necessary and we are reciting in every prayer, in every rak'ah. Okay? So this is necessary for a Muslim. Okay. Start. A'udhu billah, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Now you read without looking the screen, my friend. You are knowing this surah, right? Is it? Yes. Okay. Now I Now what? Now I know. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Now Yeah. I know it. Okay, okay, okay. Okay, start from here. This is Surah Al-Baqarah, Madaniyah. Okay. Okay. Alif Lam Bismillahir Mim. Rahmanir Rahim because you are, Bismillahirrahmanirrahim. yeah. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون والذين والذين يؤمنون بما أنزل عليه بما أن بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأن أأنذرتهم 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 أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة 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 Peshawar ولهم not غشاوة غشاوة ولهم عذاب أليم ختم ومن الله على قلوبهم وعلى سمعهم. Recite. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة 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 ولهم عذاب أليم عظيم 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 ومن الناس من يقول آمنا بالله آمنا بالله آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله يخانot يخو bold يخادع for يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلى إلا أنفسهم not it's إلا إلا أنفسهم وما يشعرون. it's illa, okay? It will read two times. Lam will read two times. One time it will join with the previous letter, which is Hamza, and second time it will read separately. Okay? It's illa.
Got it? إلا. Yeah. Yes. Next. في قلوبهم مرض م- مرض مرض. مرض مرض فزاد. مرض فزادهم هم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون يصلحون. لهم لا تفسدوا ألا إنهم هم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم No, no, no. Recite it again. وإذا. وإذا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا سفهاء not. It's سفهاء. Hamza automatically it will be sakin. Okay. So no need to say a, e, u. Okay. سفهاء Yeah. ألا إنهم هم Humus. السفهاء Humus ولا sufaha. Ah, why? Here is Hamza with Dhamma. You are still saying سفهاء ah. Ooh, ooh. سفهاء Okay. Yeah, yeah. Read it. سفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا Kalu what? Skalu? قال قال It's Qalu. قالوا قالوا إنما أكم Inna ma'akum wrong. Inna here is alim madda attached with noon. Okay, so it will stretch till one alif. Your finger is closed, then open it. How much time required for opening your finger? So this is the length of alif alim madda. Okay, inna. It's not inna only. Okay, like amanna. Got it? Alim madda. Say. إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستمزئ Yes, tan not. This is tah, taha, fatha. Taha, zabar tah. Yastahzi'u. يستعزئ Yastahzi'u, zi'u. يستعزئ بهم Tahzi'u, tah. تزئ Ta not. You are just reading ta. It's not ta only. Tah. Uh, read from your end of throat, okay? Ha sound exit from the ending of throat. Tah, like it. Tahzi'u. تهزئ Ya bihim. يا Ya bihim. بهم Why you not? Why ya? Ya. Ya with fatha. Zabar. Why ya? Say. وي- ويمدهم في في طغيانهم يعمهون Yeah. Much better. Inshallah, it will more crystal clear after some time. Inshallah. Okay. Okay. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت فما ربحت تجارتهم وما تجارة. You said it's تجارة. تجا- تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. مثلهم كمثل الذي استوقد كذا not it's قاف bolded قدا. توقد نارا. نار. yeah. فلما أضاءت wait a minute. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. yeah. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وترك وتركهم وترك وتركهم وتركهم في ظلمات لا يبدئ لا هم؟ يبدئ لا يب لا يبصي لا يبصرون. يصيرون صاد صيرون. يبصرون. yeah, this is some of people are reading like avoat, okay, ava zod, and some of people reading adaat, okay. So I'm teaching both sounds. So sometimes I'm mistaking for like you are reading like ada. Some of people reading adaat. Some Pakistani peoples and some other peoples like Indian, okay, and Arab are reading ada like a dal pronunciation. So we are teaching both sounds, both pronunciation. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. هم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. هم بكم عمي صم it's meme joining with this meme. صم صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Do you know gunna or ikhfa like bukmun umyun? Here No. you have to show meme haraka. It's called izhar, okay? And here you have to make ikhfa. Ikhfa means hiding voice in your nose, okay? عمي Yeah, عمي this sound will exit from your nose. عمي Yeah, فهم لا يرجعون. فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. أو كسيب كصيب صي أو كصيب أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. وبرق.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. يا أو يجعلون نصيب من أو from here السماء يجعلون يجعلون أصابعهم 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 يا ريسايد يجعلون أصابعهم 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 يا ريسايد completed في آذانهم في أذان Adhan في or Adhanihim Hamza with standing fatha like Khala Zabar and Zal with Alim في Madda. So both are stretching. Adhanihim في آذانهم Adhanihim min as-sawa'iqi recite. من الصواعق حذر الموت ولا والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف يخطف أبصارهم أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. يا ريسايت كل كلما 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 أداء لهم ما شوا فيه أضاء لهم مشوا فيه أضاء لهم أشوا فيه وإذا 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 يا يا مستردكو وإذا أزا وإذا أظلم أظلم يا أظلم يا عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم ولو شاء الله لذهب بسمعهم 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 وأبصارهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس يا أيها الناس سعبدوا not بدو سعبدوا. اعبدوا Yeah, next. ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. الذي الذي جعلكم جعل أرض لكم here is double lam, okay.
لا. جعل لكم جعل لكم يا أرض الأرض في في فراشا فراشا والس- والسماء بي- بناء أو وأنزل من السماء ماء فأخرج به. فأخرج به من السماء ثمرات It's not seen, okay? Don't read like a scene, like a whistle sound. Minas samarati. Touch your tongue, من الثمرات sides of front upper teeth. Minas samarati. من الثمرات رزقا لكم فلا فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. فلا تجعلوا لله تجعلوا لله سجلوا. تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. يا وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فلتوا بسورة فأتوا. This is Hamza, not Lam. فأتوا بسورة من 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 مثله وأدعوا Wa'ad not. There is wow joining with dal directly. Here is no Hamza. Okay. Wad'u. Okay, I وادعوا will read. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فلتوا فلتو بسورة not فأتوا Hamza, not Lam. فأتوا Yeah. فأتوا بسورة من مثله من وادعوا مثله. Yeah, مثلي also fine. شهداءكم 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 دون الله إن كنتم من صادقين. دون الله, not only دون الله. من دون الله Yeah. إن كنتم. إن كنتم صادقين. Yeah. Practice on it, okay? Okay. Okay, now let me know about the dua for entering washroom. اللهم إني أعوذ بك sorry اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. And leaving washroom. الحمد لله الذي أذهب عن الأذى وآفاني. Yesterday I told you this is anniyal adha. It's not annil adha, okay? Anniyal. Join ya with lam. What is it? الأذى Wa'afani. وآفاني. Yeah, what about dua for looking the moon? Oh, we didn't. I don't remember that. Don't remember. Did you didn't practice? No, I didn't have time. Okay, okay. You don't have time.
Yes. Are you running a business? No. Okay. Okay. Now, so do you know Ayatul Kursi? Yes. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من Yeah, ربه that's enough. This Ayatul Kursi. I know Surah Baqarah last ayat. Ah, that's great. Okay, recite. Okay. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وانحرنا واعف هرنا عنا واغفر لنا واعف وارحمنا. عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Yeah, mashallah. Okay, do you know prayer's name? Yes. Yeah, let me know. I مغرب forgot. I forgot. مغرب Teach me. مغرب أسر. The prayer is starting from Maghrib. Our prayer. I don't know. Oh, you are not offering prayer. What's your age? Let me guess. 8 years. 8. 8 years. Is it? Yes, it So, is. so my guess is right. Yes. So, in the age of 8, start your prayer. Okay, I will teach you. Okay, I only read one prayer. I like only read one prayer. which one? Like Fajr. No, Maghrib in the evening, 7 o'clock. The So, evening in the evening 7. In the evening 6 o'clock. I mean 6 o'clock. so are you going with to the mosque or from at your home? Are you offering? Sometimes at the mosque, sometimes at home. Okay, okay, okay. So let me tell you, the first prayer name is Fajr. Okay, so Okay. memorize it. Uh, Prayer's name like one by one. Okay, the first Okay. prayer name is Fajr. What is it? Fajr, Yeah, the second name is Zohar. Zuhar. Yeah, it's offer in in afternoon. Fajr in the morning, just before sunshine. Okay, and Okay. Asr, it's like mid of evening time. Okay, the starting of evening you can say, or this is Maghrib when sun going in the sea. Okay, okay, Maghrib the when the night will starting. Okay, night time is starting. Maghrib and Aisha the late night. Okay, like uh, l- 3 o'clock. after Maghrib, this is the prayer name Aisha. Okay, Aisha. Fajr
Say Fajr, Fajr, Zohar, Zuhr, Asr, Asr, Maghrib, and Isha. Aisha. So memorize it. I will ask you again. Day, day by day, I will increase your lesson for memorization of different things like prayer and du'as. So, do you know what dua we have to read in prayer first? Sana, Subhanakallahumma. Do you know this? سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Okay. And do you know At-Tahiyyat? التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. And then after that in namaz you lift your finger up and then say أشهد أن لا Yeah. إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. MashaAllah. And what about Durood Sharif? Allahumma salli ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. What about Rabbi Ja'alni? رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. MashaAllah. And what about Dua Qunut? Huh? Dua No, we don't Qunut. do that. No, I don't do that. Okay. The rest my mom does. Okay. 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 That's enough for today. Yes. Okay. Practice on your lesson. Okay. Okay, One page. Did you practice today? I did. Oh, how is my way of sending you the lesson? It's easy for Sending you, like a video, your lesson. I sent it to your mom number. Is it easy way? No, send it on YouTube. That's easy. Sorry. Send it on YouTube. Yeah, yeah. It's easy for you for learning. This way, for you, is it easy for learning your lesson for memorizing? Yeah, it's okay. It's okay. I can do it. Yeah. Just I'm saying sending video, okay? The YouTube link because I have channel as well in my academy's name. So it will be easy for you because you can see a page and voice at the one time at the time, okay? Both Okay. things front of you like voice and page. Okay? Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye. Take care. Bye, take care. Thank you.